Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Chers frères et sœurs en Christ, que la grâce du Seigneur vous accompagne alors que nous entrons dans ce moment sacré. Sur Prière au Saint, nous venons remettre nos vies entre les mains de Marie. Nos combats, nos projets, nos familles, notre avenir, aujourd'hui peut devenir un tournant spirituel profond sous son regard maternel. Ô Père céleste, Seigneur des armées, source de toute lumière, me voici devant toi, le cœur ouvert, les mains levées vers le ciel. Je m'avance humblement dans ta présence sainte pour te consacrer ma vie entière par le cœur immaculé de Marie, celle que tu as choisie depuis toute éternité pour être la mère de ton Fils bien-aimé et la mère de toute l'humanité. Je viens, Seigneur, me remettre entre tes mains, mais je veux le faire à travers les mains pures et maternelles de la Vierge bénie, afin que tout en moi soit sanctifié, purifié, illuminé et offert dans la perfection de ton amour. Ô Dieu tout-puissant, toi qui sondes les cœurs, toi qui connais mes blessures, mes luttes et mes faiblesses, je viens à toi non par ma force, mais par la grâce que tu m'accordes en Jésus-Christ, par l'intercession de sa Mère très sainte. Je proclame aujourd'hui devant le ciel et la terre que je me consacre totalement, corps, âme et esprit, à la Sainte Vierge Marie, ma mère et ma reine. Ô Marie, Mère très pure, refuge des pécheurs, lumière dans mes ténèbres, écoute la voix de ton enfant qui t'appelle. Je viens à toi comme un enfant fatigué, un pèlerin qui a marché longtemps dans la poussière du monde et qui désire enfin trouver le repos sous ton manteau. Je t'offre tout ce que je suis, mes pensées, mes désirs, mes projets, mes souvenirs, mes rêves et mes blessures. Je dépose tout entre tes mains bénies, car je sais que rien n'est perdu quand je te l'abandonne. Comme il est écrit dans le psaume 23, « Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages et me conduit près des eaux tranquilles. Oui, ô Marie, toi qui connais les eaux tranquilles de la paix divine, conduis-moi vers ton Fils bien-aimé. Fais-moi reposer dans les bras du bon pasteur. Apprends-moi à marcher dans la confiance et la foi, même au cœur de la tempête. Seigneur Jésus, Fils du Dieu vivant, Verbe fait chair, Roi de gloire et Sauveur du monde, je t'adore et je t'aime, tu es le chemin, la vérité et la vie. Tu es la lumière qui éclaire toute obscurité, la paix qui surpasse toute intelligence, la force qui relève les faibles, comme il est écrit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 14, verset 6. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Oui, Seigneur, je viens à toi, mais je viens par le cœur de ta mère, car c'est elle qui m'enseigne à t'aimer. C'est elle qui me conduit à toi avec douceur et fidélité, ô Jésus, toi qui, du haut de la croix, as confié Marie à Jean en disant « Voici ta mère, je me tiens aujourd'hui à cette même place, au pied de ta croix, et je reçois Marie comme ma mère. Je déclare devant le ciel « Je suis ton enfant, ô Marie, et désormais ma vie ne m'appartient plus. Elle est à toi, pour toujours, pour l'éternité. » Ô Marie, Reine du ciel, je prends autorité spirituelle, au nom de Jésus-Christ, sur toute peur, toute angoisse, toute pensée négative qui cherche à troubler mon âme. Je proclame que je suis sous la protection divine du Très-Haut. Je refuse la peur, je rejette la confusion, je renonce à tout esprit de découragement. Car comme il est écrit dans la deuxième lettre de Paul à Timothée, chapitre 1, verset 7, Dieu ne nous a pas donné un esprit de peur, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Je marche dans cette vérité. Je proclame que le feu du ciel m'entoure. Je me place sous la protection du ciel, sous ton manteau immaculé, ô Marie, et je déclare que toute attaque visible et invisible est repoussée par la lumière du Christ Saint Michel Archange. Toi qui es le défenseur du peuple de Dieu, déploie ton épée de feu autour de ma maison, de ma famille, de mes enfants et de mon travail. Garde-moi dans la sécurité sous les ailes de Dieu, et fais fuir les ténèbres au nom du Seigneur des armées. Père bien-aimé,
Je t'offre mon cœur comme un autel vivant, que ton Esprit Saint descende sur moi maintenant, comme au jour de la Pentecôte. Remplis-moi de ta flamme, de ton feu purificateur, et fais de moi un instrument de paix et de lumière, comme il est écrit dans le livre des Actes des Apôtres, chapitre 2. Ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Oui, Seigneur, fais brûler en moi ce même feu, pour que chaque parole que je prononce soit imprégnée de ta vie, que mon esprit soit uni à toi, que mon âme soit enveloppée de la lumière de Marie, et que mon corps soit un temple de ta gloire. Ô Marie, mère du bel amour, je me consacre à toi dans la totalité de mon être. Je t'appartiens désormais, non par contrainte, mais par amour. Je t'appartiens librement, pleinement, totalement. Prends ma vie, ô Mère, et conduis-moi là où tu veux. Si je tombe, relève-moi. Si je pleure, console-moi. Si je doute, éclaire-moi. Comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 41, verset 10. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu, je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Oui, Marie, je m'accroche à cette promesse. Je déclare que je ne crains rien, car tu es avec moi. Tes prières me recouvrent, ton intercession me protège, ton amour me fortifie. Ô Jésus, doux Sauveur, toi qui as pris chair dans le sein de la Vierge bénie, fais-moi renaître en elle, que par ton esprit je sois formé dans son cœur, comme toi tu l'as été. Je déclare que je désire vivre chaque jour à travers son regard, à travers sa tendresse, à travers sa foi. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Luc, chapitre 1, verset 45. Heureuse celle qui a cru à l'accomplissement de ce qui lui a été dit de la part du Seigneur. Ô Marie, donne-moi cette foi inébranlable. Apprends-moi à croire sans voir, à espérer sans faiblir, à aimer sans condition. Fais de moi un instrument de paix dans un monde de division, une flamme de foi dans un monde d'indifférence, un canal de miséricorde dans un monde de jugement. Ô Père, je t'offre ma famille, je t'offre chaque membre, chaque cœur, chaque histoire, que le manteau de Marie se déploie sur eux comme un bouclier de lumière, qu'aucune force du mal ne puisse approcher leur demeure, que les anges gardiens entourent nos lits la nuit et nos pas le jour. Je proclame la protection divine sur mon foyer, je déclare que ma maison est couverte du sang de Jésus. Comme il est écrit dans le livre de l'Exode, chapitre 12, verset 13. Le sang sera pour vous un signe sur les maisons où vous serez, et quand je verrai le sang, je passerai par-dessus vous. Oui, Seigneur, que ce sang précieux soit mon signe de sécurité, que le mal passe au loin, que toute attaque visible et invisible soit neutralisée, ô Marie, reine du rosaire, que ton rosaire soit la chaîne d'or qui lie nos cœurs à ton Fils, que ta présence soit comme un parfum de paix dans nos maisons, un chant d'espérance dans nos douleurs, une lumière dans nos nuits. Ô Mère, je dépose à tes pieds tous mes projets, mes travaux, mes rêves, mes combats. Que tout ce que je fais soit consacré à ton cœur immaculé. Je proclame que mes mains travaillent pour la gloire de Dieu, que mes pensées sont orientées vers le bien, que mes pas suivent les sentiers de la lumière. Comme il est écrit dans le livre des Proverbes, chapitre 3, versets 5 et 6. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Oui, Seigneur, je t'offre mes chemins. Par Marie, rends droit mes pas. Que chaque décision que je prends soit sous la guidance de ton esprit, ô Jésus. Je proclame que je suis libre en toi. Je refuse la peur, je refuse la culpabilité, je refuse la honte. Je me tiens dans la vérité de ta parole, car comme il est écrit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 8, verset 32, « Vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous rendra libre. » Oui, je suis libre, Seigneur, libre de t'aimer, libre de te servir, libre de marcher dans la lumière, ô Marie. Garde-moi fidèle à cette liberté. Ne permets pas que je retourne dans les chaînes du péché, dans les pièges de l'ennemi.
Protège mon esprit dans le combat spirituel. Fortifie-moi dans les heures d'épreuve. Ô Dieu Tout-Puissant, toi qui règnes dans les cieux et dans les cœurs humbles, je t'exalte et je t'adore. Mon âme magnifie le Seigneur, et mon esprit exulte en Dieu mon Sauveur, comme Marie l'a proclamé dans son Magnificat. Oui, mon âme te bénit, Seigneur. Tu as fait pour moi de grandes choses, tu as relevé ton serviteur de la poussière, et tu l'as placé sur le roc. Tu as transformé mes larmes en source de joie. Je me tiens aujourd'hui comme un enfant renouvelé, purifié, consacré. Ô Marie, je suis à toi, entièrement à toi. Reçois mon offrande, reçois mon cœur, et présente-le à ton Fils comme une prière pure. Ô Marie, Mère du Très-Haut, Mère du Dieu vivant, je m'avance encore dans cette lumière qui émane de ton cœur immaculé. Je sens ta présence maternelle envelopper mon âme, comme une brise douce après la tempête. Je sens ton regard, plein de tendresse et de miséricorde, se poser sur moi comme la main d'une mère sur le front de son enfant fatigué. Je déclare que je ne suis plus seul, car ton manteau m'entoure. Je proclame que je suis sous la protection divine du ciel, et que nulle arme forgée contre moi ne prospérera, comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 54, verset 17. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Ô Mère, cette parole est ma force, cette promesse est mon bouclier. Ô Dieu Tout-Puissant, Père d'amour et de miséricorde, je t'offre à nouveau tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je désire. Je veux que ma vie soit un chant de louange à ta gloire, un témoignage vivant de ton amour. Mais je sais, Seigneur, que je ne peux y parvenir sans Marie, car elle est la main douce qui me conduit quand mes pas chancellent. Elle est la lumière du matin qui précède ton lever glorieux dans mon âme. Ô Père, je t'en supplie, regarde ton enfant prosterné à tes pieds. Regarde ma pauvreté et mes limites, mais vois aussi ma foi. Comme il est écrit dans le livre des Psaumes, chapitre 91, « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Oui, Seigneur, je me confie en toi à travers Marie. Elle est pour moi ce refuge dans la tempête, cette ombre de ton aile, où je trouve la sécurité. Ô Marie, Mère du Verbe éternel, fais ta demeure en moi, habite mon esprit, purifie mes pensées, sanctifie mes désirs. Je ne veux plus vivre pour moi-même, mais pour Jésus, ton Fils bien-aimé. Comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Galates, chapitre 2, verset 20, « Ce n'est plus moi qui vis, c'est le Christ qui vit en moi. » Oui, je proclame que c'est le Christ qui vit en moi, à travers ton cœur immaculé. Fais de ma vie une extension de ton fiat, ce oui parfait que tu as prononcé à l'ange. Je veux redire ce oui chaque matin, chaque instant, même dans les heures d'obscurité. Quand la peur m'envahit, je dirai « Je refuse la peur ». Quand le doute me guette, je proclamerai « Je marche dans la lumière de Dieu ». Quand les attaques spirituelles se lèveront, je prendrai autorité spirituelle au nom de Jésus et je me placerai sous ta protection puissante. Ô Jésus, toi qui es mon Seigneur et mon ami, je t'aime de tout mon cœur. Parfois ma foi vacille, mais je reviens à toi par Marie. Quand je tombe, c'est elle qui me relève. Quand je suis blessé, c'est elle qui me soigne. Quand je suis perdu, c'est elle qui me montre le chemin. Oui, Seigneur, tu l'as donné à moi comme mère, et je ne veux plus m'en séparer. Je t'en rends grâce, car son intercession est mon trésor, sa présence est mon abri. Je me rappelle tes paroles dans l'Évangile selon Jean, chapitre 19, versets 26 et 27. « Femme, voici ton fils. » Puis à ton disciple, « Voici ta mère. » Ô Jésus, ces mots résonnent encore dans mon cœur. Je suis ce fils, cette fille que tu confies à Marie, et je réponds à ton appel. Oui, Seigneur, je prends Marie chez moi. Ô Marie, je te prends dans ma maison, dans mon cœur, dans mes pensées, dans mes combats. Entre dans chaque pièce de mon âme,
Purifie ce qui est blessé, éclaire ce qui est obscur, que ta paix habite mes murs, que ta lumière bénisse mes nuits, que ton regard garde mes rêves. Je proclame que mon foyer est sous ta garde. J'invite les anges du Seigneur à se poster aux quatre coins de ma demeure. Saint Michel Archange, toi qui es la sentinelle du ciel, entoure ma maison de ton feu sacré. Saint Raphaël, ange de la guérison, pose tes mains sur ma santé et sur celle de ma famille. Saint Gabriel, messager de la bonne nouvelle, apporte dans mon foyer les annonces de joie et d'espérance. Ô Marie, reine des anges, que ton armée céleste campe autour de nous, comme il est écrit dans le psaume 34, verset 8. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Oui, je proclame que je suis délivré, que ma maison est protégée, que ma famille est bénie. Ô Seigneur, je viens à toi, avec mes mains vides, mais mon cœur rempli d'espérance. Tu connais mes projets, mes rêves et mes attentes. Je te les confie par les mains de Marie, car je crois qu'elle sait les présenter à toi dans la perfection de ton plan divin. Comme il est écrit dans le livre des Proverbes, chapitre 16, verset 3. Recommande à l'Éternel tes œuvres, et tes projets réussiront. Oui, Seigneur, je recommande mes œuvres à toi. Et je proclame que mes projets sont consacrés, bénis, protégés. Par Marie, je demande la sagesse pour entreprendre, la force pour persévérer, la paix pour attendre. Ô Marie, douce reine de mon cœur, parfois les vents se lèvent, les épreuves s'abattent, les doutes murmurent. Mais je garde les yeux fixés sur toi, comme l'enfant regarde sa mère quand la mer est agitée. Je me souviens alors de ce que dit ton Fils dans l'Évangile, selon Matthieu chapitre 8, quand les vagues menacèrent la barque. « Pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi ?» Et il commanda au vent et à la mer, et un grand calme se fit. Oui, Marie, je proclame le calme dans ma vie, dans ma maison, dans mon âme. J'ordonne à toute tempête visible ou invisible de se taire au nom de Jésus-Christ. Je déclare que la paix divine règne dans mon cœur, que la lumière du Très-Haut envahit mon esprit. Ô Père, toi qui fais lever le soleil sur les justes et les injustes, fais briller ta lumière sur ma route, que mes pas soient guidés par ta sagesse, que mes choix reflètent ta volonté. Je refuse de marcher dans la confusion. Comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Éphésiens, chapitre 5, verset 8, « Autrefois vous étiez ténèbres, mais maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de lumière. Oui, Seigneur, je déclare que je marche dans la lumière de Dieu. Je ne suis plus esclave des ténèbres, car la lumière du Christ brille sur mon visage, ô Marie, éclaire chaque détour de mon chemin. Quand je ne comprends pas, fais-moi confiance à ton Fils. Quand je m'impatiente, apprends-moi la douceur. Quand je veux aller plus vite, enseigne-moi la paix du cœur. Ô Marie, dans le silence de ton cœur, tu as médité toutes les paroles du Seigneur. Fais-moi entrer dans ce silence. Apprends-moi à écouter Dieu dans le murmure du vent, dans la paix du matin, dans les larmes du repentir. Que ma vie devienne une prière continue, que mon âme chante même dans la nuit. Je déclare que mon esprit est en paix, car Dieu habite en moi. Comme il est écrit dans le psaume 121, « Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours ? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. » Oui, je lève mes yeux vers toi, Marie, montagne de grâce, reflet du secours divin. Tu es la porte du ciel, le canal de la bénédiction, la mer de toute espérance. Ô Seigneur Jésus, je me tiens devant toi, le cœur nu, sans masque, sans façade. Je ne veux rien cacher, car je sais que tu vois tout et que ton amour couvre tout. Pardonne mes fautes, lave mes péchés, purifie mon cœur, que le sang de l'agneau me couvre, que ton esprit me renouvelle. Et toi, ô Marie, Mère de miséricorde, présente-moi à ton Fils comme un vase à purifier, comme un enfant à embrasser. Je proclame que je suis pardonné, racheté, renouvelé. Je prends autorité spirituelle contre toute accusation de l'ennemi. Je déclare que la grâce a triomphé sur ma vie, ô Marie. Je t'offre mes pensées.
qu'aucune mauvaise image, aucun souvenir douloureux, aucune voix mensongère ne trouve place dans mon esprit. Remplis-moi de lumière, de paix, de vérité. Fais de mes pensées une louange silencieuse. Fais de mes paroles des semences de bénédiction. Fais de mes gestes des actes d'amour, que tout en moi reflète Jésus ton Fils. Ô Père éternel, je t'appelle mon refuge et mon bouclier. Je proclame que sous tes ailes, je trouve sécurité. Je refuse la peur du lendemain, car tu tiens mon avenir entre tes mains. Comme il est écrit dans le livre de Jérémie, chapitre 29, verset 11. Car je connais les projets que j'ai formés pour vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et une espérance. Oui, Seigneur, je crois à ces projets, je m'y abandonne, par les mains de Marie. Ô mère, ma mère, je me repose enfin. J'arrête de lutter seul, je dépose mes armes humaines et je prends celles de Dieu. J'endosse l'armure spirituelle, comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Éphésiens, chapitre 6. Revêtez-vous de l'armure de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Oui, je me ceins de vérité, je revêts la cuirasse de la justice, je chausse les sandales de la paix. Je prends le bouclier de la foi, le casque du salut, l'épée de l'esprit. Et dans ce combat spirituel, tu marches à mes côtés, ô Marie. Tu tiens ma main, tu éclaires ma route, tu m'enveloppes de ta lumière. Je proclame que la victoire m'appartient, car je marche sous la bannière du roi des rois et de la reine du ciel. Ô Marie, ma douce mère, mon refuge dans la tourmente, mon abri dans les tempêtes du monde, je viens maintenant déposer ma volonté entre tes mains bénies. Trop souvent, j'ai voulu tout contrôler, tout comprendre, tout diriger, et j'ai perdu la paix. Mais aujourd'hui, je déclare que je renonce à cette illusion d'autonomie et que je m'abandonne entièrement à toi pour être conduit là où Dieu veut que j'aille. Je proclame que je ne veux plus vivre pour moi, mais pour la gloire de ton Fils. Je prends autorité spirituelle sur toute peur de l'avenir, sur toute inquiétude, sur tout attachement terrestre qui m'empêche d'être libre dans la foi. Je refuse la peur, je refuse la méfiance, je proclame la confiance absolue en la providence divine, comme il est écrit dans l'Évangile selon Matthieu, chapitre 6, verset 33. Cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et tout le reste vous sera donné par surcroît. Ô Marie, toi qui as cherché le royaume avant tout, fais-moi habiter dans cette confiance totale. Ô Père, mon Créateur et mon Roi, je t'offre ma volonté comme une offrande. Trop souvent, j'ai voulu faire selon mes plans, mais je comprends maintenant que ton plan est toujours meilleur, comme il est écrit dans le livre des Proverbes, chapitre 19, verset 21. Il y a dans le cœur de l'homme beaucoup de projets, mais c'est le dessein de l'Éternel qui s'accomplit. Oui, Seigneur, je me rends, je m'abandonne. Je t'offre mes projets, mes ambitions, mes rêves, mes plans. Par Marie, accomplis en moi ton dessein d'amour. Je ne veux plus résister à ton appel, même si le chemin est étroit, même si la croix se dresse, je dis avec ton Fils, que ta volonté soit faite. Ô Marie, aide-moi à redire ce fiat chaque jour, avec foi et avec amour. Ô Jésus, mon Sauveur bien-aimé, toi qui as dit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 15, verset 5, « Sans moi, vous ne pouvez rien faire », je reconnais que sans toi, tout s'effondre. C'est par ta grâce que je respire, que je marche, que j'aime, que je vis. Et cette grâce, je la reçois à travers Marie. C'est elle qui me conduit à toi, c'est elle qui me garde fidèle à ton amour. Je veux demeurer en toi, comme le sarment demeure uni à la vigne. Que ma vie soit une sève de foi, de charité et d'espérance. Que chaque jour, je sois greffé plus profondément à ton cœur, ô Marie. Fais-moi vivre cette union divine, comme toi tu as vécu uni à Jésus en toutes choses. Ô Marie, j'ouvre devant toi les recoins les plus cachés de mon cœur, là où la peur se cache, viens avec ta lumière. Là où la colère dort, viens avec ta paix. Là où le doute murmure, viens avec ta foi. Là où les blessures parlent encore, viens avec ta tendresse. Je déclare que rien en moi ne t'est fermé. Entre dans mes souvenirs, guéris ce qui saigne encore. Entre dans mes regrets, transforme-les en espérance. Entre dans mes luttes, rends-les fécondes.
comme il est écrit dans le livre des Romains, chapitre 8, verset 28. Nous savons que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Oui, Marie, fais-moi aimer Dieu jusque dans mes épreuves. Transforme mes larmes en semences de grâce. Ô Seigneur des armées, toi qui combats pour ton peuple, je t'invoque à travers Marie. Je proclame que ma vie n'est pas un champ de ruine, mais un champ de victoire. Je déclare que le sang du Christ coule sur mes combats et qu'aucune attaque visible ou invisible ne peut me vaincre. Je prends autorité spirituelle sur tout esprit de division, de découragement, de confusion ou de tristesse. Je déclare que la lumière du ciel envahit chaque domaine de ma vie, ô Marie. Déploie ton manteau sur ma maison comme une bannière de paix. Fais descendre la bénédiction de ton Fils sur chaque pièce, chaque recoin, chaque cœur. Que les anges du ciel veillent sur mon sommeil, mes pensées, mes paroles et mes œuvres. Que la présence de Dieu soit ma respiration et mon bouclier. Ô Père d'éternité, toi qui donnes la paix à ceux qui t'aiment, fais de mon âme un sanctuaire. Comme il est écrit dans le psaume 127, verset 1, « Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Oui, Seigneur, bâtis ma maison sur le roc, non sur le sable. Et ce roc, c'est ton Fils Jésus, que Marie m'apprend à aimer chaque jour. Ô Marie, sois la gardienne de mes fondations, celle qui garde mon cœur stable quand tout vacille. Ô Mère bien-aimée, je proclame que je choisis la lumière. Je rejette les ténèbres, je refuse les compromis, je renonce à toute forme de peur ou d'oppression spirituelle. Je déclare que je suis enfant de lumière, héritier du royaume, couvert du manteau de la Reine du ciel. Comme il est écrit dans la première lettre de Paul aux Thessaloniciens, chapitre 5, verset 5. Vous êtes tous des enfants de la lumière et des enfants du jour. Nous ne sommes pas de la nuit, ni des ténèbres. Oui, je suis lumière, car Dieu habite en moi. Ô Marie, garde ma lampe allumée, que jamais la flamme de l'amour ne s'éteigne dans mon cœur. Ô Jésus, mon Seigneur et mon ami fidèle, je t'offre ma prière comme un parfum. Que chaque mot que je prononce soit une louange, que chaque souffle soit une offrande, que chaque battement de mon cœur soit un acte d'amour. Tu es mon tout, mon refuge, mon trésor. Et toi, ô Marie, sois le vase qui contient cette offrande, le calice de ma vie versé dans les mains du Père. Je déclare que rien ne pourra me séparer de ton amour. Comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Romains, chapitre 8, versets 38 et 39, « Ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les puissances, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les hauteurs, ni les profondeurs, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. » Oui, je proclame cette vérité. Je suis uni à Dieu, et cette union passe par toi, Marie. Ô Reine du ciel, je me consacre aussi à toi pour aimer plus parfaitement. Enseigne-moi à aimer comme Jésus aime. Donne-moi un cœur large, patient, miséricordieux. Fais-moi comprendre ceux qui me blessent, pardonner ceux qui m'ont trahi, bénir ceux qui me rejettent. Je déclare que l'amour triomphe dans mon cœur. Je refuse la haine, je refuse la rancune, je refuse la vengeance. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Matthieu, chapitre 5, verset 44, « Aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent, et priez pour ceux qui vous persécutent. Ô Marie, rends-moi capable de cet amour divin. Ô Seigneur, toi qui es le maître du temps et de l'histoire, je t'offre mon avenir, je ne veux plus craindre demain. Je proclame que ma vie est entre tes mains, et que tout ce qui viendra sera transformé en bénédiction. Je refuse de m'inquiéter pour ce que je mangerai, pour ce que je porterai, pour ce que je ferai. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Matthieu, chapitre 6, verset 34, « Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain prendra soin de lui-même, à chaque jour suffit sa peine. Ô Marie, apprends-moi à vivre l'instant présent, à goûter la paix du moment, à respirer la grâce d'aujourd'hui, ô Marie. Douce mère de la confiance, je t'offre mes blessures les plus profondes.
celle que je n'ai jamais osé nommer, celle que j'ai cachée, celle que j'ai oubliée, pose ta main sur mes plaies. Parle à mon cœur avec ta voix maternelle. Dis-moi que je suis aimé, que je suis pardonné, que je suis précieux. Je proclame que je suis restauré, guéri, réconcilié. Je prends autorité sur toute parole négative qui a été prononcée contre moi. Je déclare que je suis béni, que je suis choisi, que je suis sanctifié. Comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Éphésiens, chapitre 1, verset 4, « Dieu nous a choisis en lui avant la fondation du monde, pour que nous soyons saints et irréprochables devant lui. » Ô Marie, fais-moi marcher dans cette sainteté. Ô Père, je t'offre mon corps, qu'il soit fort pour te servir, pur pour t'honorer et apaisé pour refléter ta gloire. Garde-moi de toute maladie, de toute affliction, de tout mal invisible. Que ton feu de guérison traverse mes cellules, et que ton esprit renouvelle ma vigueur, comme il est écrit dans le psaume 103. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies, qui couronne ta vie de bonté et de compassion. Oui, Seigneur, je reçois ta guérison, et je la garde par Marie. Ô Mère bien-aimée, je sens ton amour m'envahir. Tu es cette douce chaleur qui guérit sans bruit, cette lumière qui console sans mots. Je me repose dans ton cœur comme un enfant sur le sein de sa mère. Je déclare que ma paix ne dépend plus du monde, mais de Dieu seul. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 14, verset 27, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne, que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Oui, Seigneur, ta paix demeure en moi, ô Marie. Garde-la précieusement. Ô Marie, lumière du matin, douce étoile qui précède le soleil de justice, mon âme te contemple dans le silence où Dieu habite. Je sens ton cœur battre en harmonie avec le mien, et dans ce battement, j'entends la mélodie du ciel. Tout en moi veut chanter la gloire du Seigneur, tout en moi veut s'unir à ton chant, ce magnificat éternel qui monte comme un parfum devant le trône du Très-Haut. Ô Marie, ma mère, je proclame que ma vie entière devient un magnificat. Mon souffle, mes pas, mes pensées, mes paroles, tout est offrande, tout est louange, tout est amour. Ô Père céleste, toi qui es au-dessus de toute intelligence, toi qui es la source de la paix et le fondement de toute joie, je t'élève mon cœur rempli de gratitude. Tu as fait pour moi de grandes choses, et ton nom est saint. Comme il est écrit dans le livre des Psaumes, chapitre 100, verset 4, « Entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec des louanges. Rendez-lui gloire, bénissez son nom. » Oui, Seigneur, je viens bénir ton nom par Marie, la Mère des Grâces. Je me souviens de tes bienfaits. Tu m'as relevé de mes chutes, tu m'as sauvé de mes peurs, tu m'as entouré de ton amour, quand je croyais être seul, et dans tout cela, Marie était là, silencieuse, fidèle, maternelle. Ô Jésus, mon Seigneur et mon frère, toi le Fils bien-aimé de Marie, je t'adore dans la profondeur de ton mystère. Tu es le pain vivant descendu du ciel, le visage visible de l'invisible, le cœur de Dieu révélé aux hommes. Je t'offre ma reconnaissance pour ton sacrifice, ton sang versé, ton amour infini. Je proclame que je suis racheté, que je suis couvert par ta miséricorde, que ton amour m'a libéré de toute chaîne. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Jean chapitre 10, verset 11, « Je suis le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Oui Seigneur, tu l'as donné pour moi, et je t'en rends gloire. Ô Marie, Reine du ciel et de la terre, dans ton cœur brûle un feu d'amour que rien ne peut éteindre. Ce feu, je veux le recevoir aujourd'hui. Allume-le dans mon âme, qu'il purifie ce qui est impur, qu'il éclaire ce qui est obscur, qu'il consume ce qui est inutile, que ce feu devienne ma force dans le combat spirituel. Je déclare que le feu du ciel entoure ma maison, qu'il éclaire mon travail, qu'il purifie mes intentions. Je proclame que la lumière du Très-Haut repousse les ombres de la peur et du découragement. Comme il est écrit dans le psaume 27, verset 1, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ?
L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je frayeur? Ô Marie, fais-moi vivre dans cette lumière. Ô Père éternel, je veux t'aimer comme tu mérites d'être aimé, mais je suis si faible, alors je demande à Marie de m'apprendre à t'aimer. Elle seule sait aimer parfaitement, sans mesure, sans réserve, sans condition. Je lui confie mon cœur pour qu'elle l'élargisse, qu'elle y creuse un espace pour ton esprit, comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Romains, chapitre 5, verset 5. L'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. Oui, Seigneur, répands cet amour dans mon cœur à travers Marie, qu'il m'envahisse, qu'il me transforme, qu'il me rende semblable à ton Fils. Ô Marie, je me tiens à tes pieds comme un enfant à genoux, je lève les yeux vers toi, et dans ton regard je découvre la tendresse de Dieu. Tu n'es pas une reine lointaine, tu es une mère proche, attentive, pleine de compassion. Tu vois mes besoins avant que je les exprime, tu sais mes blessures avant que je les montre, tu ressens mes douleurs avant que je pleure. Ô Mère, je me blottis contre ton cœur. Là, je ne crains plus rien. Je sens ton manteau m'envelopper comme un cocon de lumière. Je proclame que je suis en sécurité. Je proclame que la paix divine règne dans mon âme. Ô Seigneur, toi qui fais toutes choses nouvelles, je t'offre mes mains, afin qu'elles deviennent des instruments de ton amour. Fais que tout ce qu'elles touchent soit béni. Fais que mes paroles guérissent, que mes regards apaisent, que mes pas portent la paix. Comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 52, verset 7. Qu'ils sont beaux sur les montagnes, les pieds de celui qui apporte la bonne nouvelle, qui publie la paix, qui annonce le salut. Oui, Seigneur, fais de moi un messager de paix, et toi, Marie, sois mon guide, ma lumière, ma voix intérieure qui me dit où aller, comment aimer, comment servir. Ô Marie, je veux être ton instrument. Je ne veux plus vivre dans la peur de manquer, ni dans la crainte du regard des autres. Je refuse ces chaînes. Je proclame ma liberté en Dieu, comme il est écrit dans la deuxième lettre de Paul aux Corinthiens, chapitre 3, verset 17, « Là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. » Oui, je suis libre, parce que je vis sous la grâce. Je suis libre, parce que je me suis remis entre tes mains, ô Marie. Et cette liberté, je la consacre à ton service. Conduis-moi vers ceux qui ont besoin d'amour. Envoie-moi vers les âmes blessées, les cœurs découragés, les esprits fatigués. Que je sois un canal de consolation, un rayon de ta lumière, un témoin de la bonté du ciel, ô Père. Toi qui scrutes les cœurs, reçois ma gratitude. Merci pour ta fidélité, même quand la mienne chancelle. Merci pour ta miséricorde, plus forte que mes fautes. Merci pour ton amour, plus vaste que mes limites. Comme il est écrit dans le livre des Lamentations, chapitre 3, versets 22 et 23, « Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oui, Seigneur, chaque matin est un signe de ta bonté, et chaque soir ton regard veille sur moi. Ô Jésus, toi qui as prié pour tes disciples en disant « Père, qu'ils soient un comme nous sommes un, fais-moi entrer dans cette unité divine, que je sois un avec toi, un avec Marie, un avec le Père et l'Esprit Saint. » Que ma vie devienne une flamme unie à la tienne, un feu d'amour qui ne s'éteint jamais, que rien ne me sépare de toi, ni le péché, ni la peur, ni les épreuves. Je proclame que mon âme t'appartient. Je déclare que je vis pour toi, que je respire pour toi, que je marche pour toi. Que cette prière s'élève maintenant comme un encens vers le trône du Très-Haut, que les armées célestes l'entendent, que les anges s'y joignent, que la paix descende, que la lumière s'établisse, et que la bénédiction du Père, du Fils et de l'Esprit Saint demeure à jamais. Amen.